Издатели Раиса Борисовна и издатели Шапкарин, то книгась, книгатне аволь лисевельть. Мон зярдо те мелесь сась монень, аволь Раиса Борисовнанень, сон малав манчи. Вана, вана ужо, кода Тамара Сергеевна лиссь Кашкунова туиде книгась, мон сонзэ ванныя, книгась пек мазый, ламо фотографият. А может, мне по-русски говорить? Да, говорите по-русски. Ну, эрзякс. Книгась пек мазый, и мон пачкодинь Сурвелень ланга, тосо сёрмадовксэнтень. Мон ваныстя, варясо, пек тосо фотографият, вместе ульнесть. Но монень марясь материалось пек аламо. Куда бы кежем сась аламо. И вот. А если лангс, наверное, если хватало, может, может, Тамара Сергеевна еще больше, ну, вся материал, тоже куда не вешник, да, сон, конечно, важный пек ламо, Тамара Сергеевна ськамонзо, а минь ялатеке ламо. И мон весть мерян, Раиса Борисовна, слушай, Раиса Борисовна, а может, Сурвеледе башка тейтяно книга? Сайде тейть. Прям, ну не тееви, что ли? Ну, а масштаб. Вот. Монень мерян, а тееви. А монь куда карась. А мон просто, он масштаб проекта беги. И сон, Раиса Борисовна, команда превей, сон сеске те идею саизе, а мон уж пурнан фотографият, якан, конатне максыть, а мезекс тонеть, мезекс тонь, мезе тееват, тут дома. Мон, мон, значит, пурнынь не фотографии, сонензэ максынь Раиса Борисовнанень, Раиса Борисовна, еще материал, еще. И сонзэ мелезэ кепедсь те книганть. Вансан сон уже и проект выиграла, и Раиса Борисовна, а, ну ладно, те книганть паро мельсэ, покш мельсэ теизе, книгась, а ламо Вот. Ней омбоце книга, он пелян, куда берем омбоце книга. Есть лист, есть материал, да, еще улить, еще. Сон, ну, не знаю, мерень, Раиса Борисовна, дай мне еще омбоце книга. Ванна, ну, например, обе, обе сыне, вам недовольны, покордасть, мекс здесь фотография, мекс, миран, мон пурнынь, миран, даволонь, даволонь пачк, чадыведень пачк, якинь, кудова якинь. Тынь а макстадо, альбом таргатадо. Ну, конатне не фотографии салазь, салань, так, альбом явшень, якинь, тень просто, тень просто. А тень миран, он писал. Бай, спасибо, бай, Вот. Книга, значит, он быть книга тоже весь материальная, конечно, есть кельть. Минь Раиса Борисовна роботынек, косо сёлгат, там, косо спорьгат, там, косо мезе. Сонзэ пецэ, конечно. Да, сон же ёвтызе, что компьютер, мон электронка, сонензэ включить фотография, фотография. Есть понт книганть, ёмась, ну, на понясни, куда уже кенерить максым, суман сёлнынь, на кой максым фотография, на кой явши, пока лиси книга не ставили, явши. Ну, да, вот. Ну, Раиса Борисовна, вана видкстантень, аштинек книганть велькссэ ульнесь до 3 часов. Паро, што мон сонзэ ваксс вастыя. Лисян просто четвертом часу веть, кудов молян. А то сменить быть се шкане маньяк якась, Катя, кудома Аня миран монь якась. Мейле мон туинь Оренбург, тенень од иестэ, сон ськамонзо сон авардсь, Ромашкина Валя, сон монень звонят, он мезекс кадык Раиса Борисовна, а мон говорю, ну, сон книга те, ну, книга, мон содасаман вести, сан чей, а издатель максынзе колмо чить, чтобы за 3 дня книга была готова и отправить просто электронка. Мон седе курок тосто, Казахстансто, значит, сам Оренбург, Оренбург, значит, седе курок билетом даю. Капша, книга написана мелявтынь. Ну, книга все лиссь, потому не эти книга, книга мазый, пара, правда, а вы цветной, но Седяк, седяк. Весень мельс тукшны, мон уш книганть и Украина кучие, и Оренбург кучие, и Казахстан кучие, и Москву кучие. И весе ансяк ёвтыть сюкпря, весе сюкпря. И сёрмадыть тетянясо электронкас и однокласснику, кодамо паро тев теите. Раиса Борисовна у нас у нас ламо весень ялганок, и сынь тоже сюкпря мельдеяк. И вот ней вана тесэ Сурвелень улить кить-бути, да? Кадык Сурвелень ломантне пурныть материал, а сынст ламо материалост. Родост, кадык фотографият, мон все-таки арсян, и мон кеман тенень, что Раиса Борисовна колмоце книгантяк кунды тееме. Вот. Раиса Борисовна, ульть шумбра и давай тейть колмоце книга. А минь тонеть лездатано.